Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tizikumbukira kuti tidzafa tonse, ifa ibwera msanga, tiri kuganiza zina. Dzulo inakwira munthu nzathu, umanda kokha kwake ndithu lero tiripo mawa paribe ifeso. Nyimbo zake nzimenezo. Lero tikuchita chaka, lero tikukondwerera mizimu yonse ya Mpuligatoriyo, abale athu onse amene adatisiya. Dzulo titachita chaka cha oyera onse amene adafika kale pamaso pa Mulungu. Lero tikugwirizananso ndi mpingo onse, tikugwirizana ndi oyera onse amene ndi mpingo opambana, tikugwirizananso ife mpingo onse umene tikadayenda pa ulendo ndi mpingo umene sudafike pamaso pa Mulungu, koma tikupempha chifundo cha Mulungu kuti mpingowu auyeretse anthu amene adatisiya koma ali ndi tiwiri titatu, pa Chingerezi yake amanena kuti heaven bound souls. Tikufuna kuti lero komanso mwezi uno onse wa Novemba Ambuye ayankhe mapemphero athu, Ambuye awachitire chifundo. Lero ndi pa 2 Novemba chaka cha 2023, ndipo tikulemekeza mizimu yonse ya Mpuligatoriyo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apita Maweya kuchokera ku Christ the King Parish, Dundee Diocese, KwaZulu-Natal, Durban, dziko la South Africa. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Anizes Jaulani kuchokera ku St. Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wabwino monganso tinaonera dzulo lija ndi monga adalembera Mateyu mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi kwinaku tikupempherera mizimu ya abale athu amene adatisiya koma akusowekera chifundo cha Mulungu kuti ayeretsedwe. Mulungu ndi Aisraeli anthu ake osankhidwa. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Aroma mutu 9 ndime ya 1 mpaka 5. Ndithudi ndikunena zoona, ine amene ndili wake wa Khristu, ndipo sindikunama ayi. Mtima wanga umene Mzimu Woyera amautsogolera ukundichitira umboni kuti ndili ndi chisoni chachikulu, ndipo ukundipweteka kosalekeza chifukwa cha abale anga, anthu a mtundu wangawa. Ndikadakonda kuti m'malo mwawo ineyo ndikhale otembereredwa, osakhalanso wake wa Khristu. Iwowa ndi Aisraeli amene Mulungu adawasankha kuti akhale ana ake, ndipo adawapatsa ulemerero. Mulungu adachita nawo mapangano, ndipo adawapatsa malamulo ake. Adawaphunzitsa mwambo wa chipembedzo, ndipo adawapatsa malonjezo ake. Iwowa ndi zidzukulu za makolo athu akale aja, ndipo mpulumutsi olonjezedwa uja
ndi wa mtundu wawo, kunena za umunthu wake. Mulungu amene amalamulira zonse, alemekezeke mpaka muyaya. Amen. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Wili achoka nkhata ya Paulo yolembera Aroma 5 ndime ya 5 mpaka na 11. Zotsatira zakukhala olungama pamaso pa Mulungu. Chiyembekezo chimenechi munthu singamugwiritse fuwa la moto ayi, pakuti Mulungu mwa Mzimu Woyera amene Iye adatipatsa adadzaza mitima yathu ndi chikondi chake. Pa nthawi imene Mulungu adayikonzekeratu, pamene ife tikusowabe pogwira, Khristu adatifera anthu ochimwa afe. Njapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale olungama. Kaya kapena mwina munthu nkulimba mtima mpaka kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adatitsimikiza kuti amatikonda kwambiri, chifukwa pamene tinali ochimwabe Khristu adatifera. Ndiye popeza kuti tsopano chifukwa cha magazi ake tapezeka kuti ndife olungama pamaso pa Mulungu, Iyeyo adzatipulumutsa koposa pamenepo ku mkwiyo wa Mulungu. Ife tinali adani a Mulungu, koma imfa ya mwana wake idatiyanjanisa ndi Iye. Tsono popeza kuti imfa ya Khristu idatiyanjanisa ndi Mulungu, nanji tsono moyo wake ndiye udzatipulumutsa kwenikweni. Koma sipokhapo ayi, timakondwera mwa Mulungu kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, amene anatiyanjanisa ndi Mulungu tsopano. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 12. Tsiku lina Yesu adaona chikhamu cha anthu, adakwera phiri nakhala pansi. Ophunzira ake anadza kwa Iye ndipo adayamba kuwaphunzitsa, adati, ngodala anthu amene ali ndi mtima osauka, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapatsa dziko lonse lapansi kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene amamva njala ndi ludzu kukhumba kuti zichitike zimene Mulungu akufuna, pakuti Mulungu adzawakhutitsa. Ngodala anthu amene amachitira ena chifundo, pakuti Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu amene aloyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu odzetsa mtendere, pakuti Mulungu adzawatcha ana ake. Ngodala anthu amene akuzunzidwa chifukwa chakuchita zimene Mulungu akufuna, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinodala amene akukunyozani, kukuzunzani ndi kukunamizirani zina zilizonse chifukwa cha Ine. Sangalalani, kondwerani, pakuti mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, ndimati ndikupempheni tsiku la lero aliyense payekha tipezeko 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes kwakumbukira abale athu amene adatisiya. Izi zili choncho chifukwa chonena kuti palibe munthu amene angakhale ndi moyo nkuneneratu kuti he is perfect in this life. No human life is perfect while living on earth. Not even a Christian life. Timakhala ndi zofoka zosiyana-siyana, timakhala ndi ma defects osiyana-siyana. Komano popempherera mizimu ya abale athu amene adatisiya,
tikufuna tipemphe chifundo cha mulungu monga tamvera mu salimo yathu 103 kuti mulungu ndo achifundo ndokoma mtima, sawerengera zofoka zathu ngati ife tipempha pafupi chikhululuko chake. Monga tinachitira dzulo lero popitiriza mpingo umene tili moyo inu ndi abale athu amene adafika kale pamaso pa mulungu, tikupempha chifundo cha mulungu, kupempherera abale athu amene ali mu temporary state of suffering, imene mchingerezi chake cha ecclesia timangoti Mpuligatoriyo, purgatory. Mizimu imene ili Mpuligatoriyo, purgatory, ndicho linga choti iyeretsedwe. Ndi kudziwa kuti akhristu ambiri, osangotiso akhristu ayi, timakhulupirira zinthu zingapo. Mwazina timakhulupirira zinthu zinayizi. Kandiwe mkhristu, kandiwe wachipembedzo chanji, tonse timakhulupirira kuti mmoyo uno muli imfa. Palibe amene angakane ngakhale osakhulupirira. Komanso paliso kukhulupirira judgment, chiliko chiweruzo. Chifake mpemphero lathu la kumvera kwa apostoli timanena kuti tikudziwa kuti adzabweranso kudzaweruza amoyo ndi akumfa. Timakhulupiriranso kuti kuli moyo osatha, heaven, komanso kuli malo achilango. Komano iyi yopempherera mizimu ya Mpuligatoriyo ambiri amachita nayo jenkha. Chifukwa chonena kuti sinalembedwe m'malembo oyera. Ndimafuna kuti ife akatolika komanso okhulupirira ena tisamachedwe nazo zimenezi. Chifukwa tikendera chilichonse kuti sichinalembedwe m'malembo oyera. Pajatu si zonse zimene zinalembedwa m'malembo oyera. Tangoganizirani, timakhulupirira utatu oyera, ene atatu. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi, the Holy Trinity. Komatu kuti tikapite m'malembo oyera sitikachite kupenza pamene adalemba kuti utatu oyera ayi. Koma poona pogwiritsa ntchito nzeru zimene mulungu adatipatsa, timadziwa kuti kuli Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mizimu imeneyi ndi ya anthu amene ankayesetsa kuchita chifuniro cha mulungu pasi pano, koma panali tiwiri titatu timene adalephera kuti akwaniritse. Chifundo cha mulungucho amenera kuti ayime pena pake, adziyeretse pena pake. Chifukwa tikawerenga buku la chivumbulutso 21 ndi 27 amatiuza kuti china chilichonse chimene sichali choyera sichikafika pamaso pa mulungu. Monga ndanenera poyambirira paja kuti kuli anthu amene adachita bwino akafikira kumalo oyera, ku paradizo timatero, ndipo anthu amene sanachite bwino akafikira kumalo achionongeko, ku jehena. Koma nanga anthu amene ali ndi machimo amene si chimo lodzetsa imfa potengera m'malembo oyera, amene akafikira kuti? Abale ndi alongo, tikawerenga malembo oyera mwachitsanzo kalata yoyamba ya Yohane mutu wa 5 ndime ya 17 amati onse ndi machimo, koma pali machimo ena odzetsa imfa, koma pali machimo ena osadzetsa imfa. Inde onse ndi machimo, koma Yohane akuti machimo ena osadzetsa imfa, machimo ena odzetsa imfa. Odzetsa imfa machimo awo ndi kumoto wachionongeko. Anthu amene adachita machimo akusowekera ayeretsedwe, akusowekera kuti akhale purified, pa Chingerezi yake tikutero, kuti afike ku moyo osatha. Malo amene amakhala purified iwo, malo amene amayeretsedwawo, mpingo wathu umachitira kuti the states, ndi malo amene sadalandire zokoma zenizeni, zokoma zonse za mulungu. Kumalo amenewo ife timatchula kuti ali ku Purgatoriyo. Chimodzimodzi tikawerenga mthenga wa Luka 12 ndi 47 kulekeza 48 amanena kuti kapolo wantchito amene amadziwa zimene mbuye wake akufuna kuti iye azichita, iye osamazichita, akuti adzamulanga kopsa. Wantchito amene sadziwa zimene mbuye wake akufuna kuti iye azichita, koma nkumachita zinthu zolakwika, akuti adzamulanga, koma adzamulanga pang'ono. Kuti adzalangira kuti? Mukuona kuti nkhani yake ndi yomwe tikukamba kuti pali anthu ena amene akudikira chiweruzo, koma akuyenera kuti ayeretsedwe pang'ono. We are calling these heaven bound souls. Mizimu imene ikafike ku moyo osatha koma ikusowekera kuti itayeretsedwa kale, ndi mizimu imene tikuyipempherera tsiku la lero. Tsono abale ndi alongo, pamene tikuwapempherera abale athuwa, chachikulu chimene ife tiziyang'ana m'moyo mwathu nkuyamba kumadzifunsa. Funso loyamba ikhanena kuti kodi ine ndikafikira potani? Chifukwa abale athuwa amene tikuwapempherera pano adali ngati inuyo ndi ine. Ndimatero kuti ndachitika mwayi nthawi ina nditapita m'dziko la Zambia ulo, ndafika ku manda ena kumene adayika chikwangwani chachidule kwambiri, koma chinali ndi mawu amphamvu, tidali ngati inuyo. Abale athu amene adatisiya, abale athu amene sadafike pamaso pa mulungu,
ambiri anali ndi maluso ngati inu ndine, anali opemphera ngati inu ndine, anali ndi zabwino zambiri ngati inu ndine, analinso ndi zolephera zawo ngati inu ndine. Ena adagwiritsa ntchito bwino mpato umene anali nawo pansi pano, ena zidawavuta mwa umunthu wawo. Ife polingalira za mizimu imeneyi tidzifunse kuti inuyo ndine tikafikira potani, ndi tibwererenso mmawu amene mutha kuona kuti mthenga wabwino umene anatipatsa dzulo ndi mthenga omwe umene akutipatsanso tsiku la lero. Ngodala ochitira anzawo chifundo, ndi njira yokhayo yopewera malo amene abale athu ena adafikira. Njira yokhayo yochita chifundo ndi njira yokhayo yopewera malo amene abale athu ena adafikira. Njira yokhayo yobweretsa mtendere, njira yokhayo yokhululuka, njira yokhayo yotumikira mwachangu, njira yokhayo yomayesetsa kumadziyeretsa, njira yokhayo yosamangoyang'ana zofoka za ena kumayang'ana zofoka zanga zomwe. Ndi njira imene ingatithandize kupewa kulipsira kwa Mulungu, kupewa chilango cha Mulungu, kupewa malo amazunzo amenewa. Kubwerera ku nkhani imene takhala tikukamba kuti ena timachedwa nkumafunsana mafunso m'malo momakoza moyo wathu. Kodi mudaona kuti ngakhale iwo amene amakana chiphunzitso ichi choti mizimu ina ili Mpuligatoriyo, kodi suja amanena m'maliro awo kuti atipempherere mizimu ya abale athu amene adatisiya tusinkumayankha ame. Ngakhale iwo amene sachikhristu kumene enanso amanena tapempherere, ngakhale osakhulupirira kumene amalemba rest in peace. Ndi pemphero limene kuti mupume ndi mumtendere, apumira kuti. Chifukwa mizimu imene idafika kale pamaso pa Mulungu siso wa mapemphero athu, chifukwa idayeretsedwa kale. In fact ifeyo tikusowa mapemphero awo kuti azitinenera ife. Komanso mizimu imene idafika kale kuti idaweruzidwa kale, fa munthu akalowa ku Jehena abale ndi alongo palibenso zotulukako. Pamenepo timvetsetsane, mwina mpamene anthu timavutika kwambiri kuti timvetse. Hell is not purgatory. Munthu akapita ku Jehena watha ameneyo palibenso zobwerera, no reverse. Ukapita kumoyo osatha, no reverse. Ukapita ku Jehena, no reverse. Koma pali malo ena ake amene umakhala ukudikirira chifundo cha Mulungu, ukudikirira kuyeretsedwa mtima. N'chifukwa yake timapempha kuti Ambuye alandireni, Ambuye mwachitire chisoni, Ambuye mwalandire mufumu wanu anthu amene. Tikuwapempherera anthu amene sadafike ku Jehena, tikuwapempherera anthu amene sadafike ku moyo osatha. Inu ndine chaka ichi chikutikumbutsa zotani? Imfa ndiyowawa, imfa aliyense idamukhudzapo, koma tikumbukire kuti tsiku lina inunso inenso ifenso tidzakhala imfa, tidzakhala maliro, tidzakhala mtembo. Ambuye tsiku la lero popempherera mizimu ya abale athu amene adatisiya itithandize kuti tizizindikira kuti pasi pano sipokhalitsa, tigwiritse ntchito moyenerera nthawi imene mudatipatsa, zazikulu zimene mudatipatsa, chuma chimene mudatipatsa, moyo umene mudatipatsa, ndi cholinga chonena kuti tsiku lina tikafike pamaso pano tili oyera mtima. Tiye tipemphererane wina ndi nzake mwezi uno kuti tisabwerere m'mbuyo, tipempherere mizimu yonse ya Mpuligatoriyo, mizimu ya abale athu amene adatisiya, kuti Mulungu powachitira chifundo akhale nkhoswe zathu, Mulungu powachitira chifundo atithandize nafenso kumakuzekera moyo wathu uno. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.